COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Chin ramkulh chungah mei cazin an remh ṭhanmi minung 30,000 deng an si. CCA nih Myanmar ram chung um Chinmi tanghra kungṭhu in a awngmi laksawng pek an timh. Monywa ramṭhen ah makman kaitor in a zuarmi cu upadi ning in dantat an si lai. September thla dih tiang Myanmar ralkap nih kahdohnak ngol ding in an thanh. Tualsung thawng ka rak chim lai. Chin ramkulh chungah mei cazin an remh ṭhanmi minung 30,000 deng an si. Chin ramkulh chungah a vikhatnak mei cazin an tarmi a zohtu minung 1,000 leng chungah mei cazin remh ṭhanmi le mei cazin chungah aa tarmi a tlamtlin lo caah dodalnak, duhlonak an langhtermi minung dihlak 30,000 deng an si tiah Chin ramkulh thimnak zung in kan theih. Meithla khotu dirhmun a si ko nain mei cazin tarmi ah a min aa tel lo caah form pathum in ramh ṭhanmi minung 1,443. Mei cazin ah tar awk a tlak lo tiah dodalnak a tuahtu form pali in minung 12,467 le mei cazin an tarmi chungah aa palhmi form 4C in ramh ṭhantu minung 16,040 an si i an dihlak ramh ṭhanmi le dodalnak an rak tuahmi hi minung 29,950 an si tiah Pu Uk Naw sin in kan theih. A ṭheiṭhei zung in minung cazin an lak. Cazin an lak lio ah hin nu le pa um lo, cun lo ah a kalmi ti bantuk pawl zong an um lai. Thil sining tlamtling tein a chim kho lo zong an um lai. Cheukhat hna cu a thi cangmi an um ko nain an inn ṭhawng suh cazin in an chuahter rih hna lo. Cun ramdang ah a kal cangmi hna zong inn ṭhawng suh ah an telh hna. Meithlak kho ding an tlakmi an telh hna lo i a tlak lomi an telh hna caah atu bantuk in ramhtu an tam hi a si tiah Pu Uk Nawl nih The Hakha Post ah a chim. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak caah mecazin hi thonghnih kum 20 July thla 25 in thonghnih kum 20 August ni 14 tiang anmah he aa pehtlaihnak sang le khua peng pawl ah an tar. Chin ramkulh thimnak zung nih a vikhatnak mecazin an tar i an langhtermi ah Chin ramkulh chungin meithla khotu minung 342,142 an si i mecazin a zohtu minung an dihlak 11,459 catuak in 32.4 lawng a si tiah kan theih. Cun mecazin an remh ṭhan ding kong he pehtlai in thimnak zung ah chimphawnnak nawlngeitu Pu Lin Cho nih remh ṭhan ding in an rak sokmi pawl hi atu hi zohfelnak kan tuah cuahmah. Dodaltu hna zong nih dodalnak an tuahmi hi a tlak ko ahcun kan remh ṭhan dih lai tiah The Hakha Post ah a chimchap. Mecazin remh a hau tiah an timi hna remh khawhnak dingah mecazin zohfelnak tuahtu phu le sang le khuakip i Ochoyi hmu hna i bawm in an tuah lai i a vui hnihnak mecazin hi September thla dih lei ah an langhter lai tiah thawng kan theih. Cun a si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. CCA nih Myanmar ram chung um Chinmi tanghra kungṭhu in a ongmi laksawng pek an timh. CCA nih Myanmar ram chung um Chinmi unau tanghra kungṭhu in a ongmi laksawng pek an timh hna tiah CCA General Secretary Rev. Dr. Charity Thu sin in August 25 ah kan theih. Chin Christian Asia General Secretary Rev. Dr. Charity Thu nih Myanmar ram chung khuakip um Chinmi unau tanghra kungṭhu in a ongmi dihlak laksawng pek kan i tim. Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang he atu kan i ruahmi hna ahcun 3D, 4D, 5D, 6D a hmumi laksawng pek kan timh hna. Cun 1D le 2D a hmumi hi cu certificate in pek kan i tim. A ruang cu Tangka lei ah kan chambau lai kan phang. Asinain budget kan ngeih le bawmhnak petu dang hna an um a si ahcun bawmhnak tangka zong kan pek ko hna lai. Kan i timtuah cuahmah lio a si tiah The Hakha Post ah a chim. Cun 2D in 6D tiang a hmumi pawl cu ramdang lei ah sianginn kai an duh a si ahcun scholarship a tuahmi sianginn he kan pehtlaih hna lai. Australia lei le a dangdang ah sianginn kai a duhmi hna cu Mirang ca a cheimi le anmah nih an duhmi a si ahcun kaiter a si lai. Cun ramdang sianginn kai a duhmi nih kanmah nih cun an dihlak in kan pehtlaih khawh hna lai lo caah anmah nih kan pehtlaih hna sehlaw kan tawlrel hna lai. 1D a ngahmi zong nih kai an duh ahcun kan tawlrel piak ṭhiam hna lai tiah Rev. Dr. Charity Thu nih a chimchap. August ni 20 ah Chin ramkulh chungin arts lei ah Old in le Myanmar ram chungah arts lei in mark a sang bik a kan hmuhpiaktu Salai Pu Tho Laksawng peknak kan ngei. Cu hnu ah Chinmi dihlak chungah Old in a hmumi zong an tampi ve ko, kan pekpiak ve hna u tiah mizapi nih an kan ti. Cun kungṭhu a hmutu dihlak hi cu kan pekpiak ve ko hna u tiah an kan ti chih tiah Rev. Dr. Cherry Thu nih a chimchap. Chin ramkulh chung le Myanmar ram chung um Chinmi kungṭhu in a awngmi hna atu tiang cazin an lakmi ah minung 520 hrawng lawng an si rih. Kungṭhu a hmumi nan theihmi hna an um a si ahcun pehtlaih khawh an si. American, Norway, Netherlands, Australia hna nih bawmhnak an pekmi a tlawm le a tam zoh in laksawng pek an i tim tiah kan theih. Tainak a si. Monywa ramṭhen ah hmurhuh man kaiter in a zuarmi cu upadi ning in dantat an si lai. Monywa ramṭhen Chaw peng ah a biapi bik in ruahmi COVID-19 zawtnak khamnak thilri a simi hmurhuh le handgel pawl a man kaiter in a zuarmi cu upadi pohmah panga ning in dantat a si lai tiah i dinhnak zohfelnak lei lutlai U Myo Win nih a chim. A man hi cu a ri kan khiak lo. Thil an lak ning in zatuak pakul lawng a man kerhter khawh a si. Hmurhuh a dih ah Yangon le Mandalay ah an cah. An cahnak vauchia an i fim a hau. A man an kaiter tiah a ka chimmi an um a si ahcun kan check hna lai i upadi ning in dantat an si lai tiah U Myo Win nih a chim. Hmurhuh man kaiter in a zuarmi hna cu upadi pohmah panga ning in a sang bik upadi thong thlaruk in kum thum tiang thongthlak le tangka singa dantat in siseh dantat khawh an si. September thla dih tiang Myanmar ralkap nih kahdohnak ngol ding in an thanh. Phung ning loin a cawlcangmi hriamtlai phu an umnak hmun dah ti lo cu a dang hmunhma hna ah kahdohnak cu 2020 September ni khat in ni 30 tiang ngol ṭhan ding in Myanmar ralkap lutlai zung nih August ni 24 ah a thanh. COVID-19 zawtnak kan i runven khawh nakhnga le Pi Thawng Suh kum zabu 21 pinlung a vui linak ah lungtlinnak minthutmi Pi Thawng Suh Bahren pathum hna ṭha tein tawlrel a si khawh nakhnga caah atu bantuk in kahdohnak ngol ding in kan thanhmi a si tiah an chim. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak kan i runven khawh nakhnga le ramdaihnak caah ralkap nih 2020 May ni hra in August ni 31 tiang kahdohnak ngol ding in an thanhmi cu thlakhat chung an sauh ṭhan. Vawleicung ah COVID-19 zawtnak kan i runven khawh nakhnga tiah ramkip kahdohnak cu ngol ding in UN Secretary nih May ni 23 ah a forhfial cang hna. COVID-19 zawtnak dohnak ah i bawm ding in a tlawm bik ni 90 chung ngol ding UN humhimnak zung nih July nikhat ah bia a rak chah cang. Atu bantuk in kahdohnak ngol ding in an thanh ko nain Rakhine ramkulh chungah AA le Myanmar ralkap kahdohnak cu an ngol hlei lo tiah DVB nih a langhter. Tuten Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah handge in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. Mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan.